Salun kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan menerokai Mazmur bab 2 ayat 1 sampai 12 anak Raja Yahweh, di mana kita akan terus menuju kepada komentari ulasan dalam tradisi Wesleyan dan juga pentafsiran perjanjian lama oleh John Wesley. Mari kita datang untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu penuh dengan ketakutan dan juga kesukacitaan. Biar kami takut kehadap Allah sebab Tuhan satu-satunya Tuhan dan Juru Selamat. Dan kami juga datang dengan sukacita sebab apabila kami membaca firman-Mu dan kerja Roh Kudus dan apabila kami berpusat kepada Kristus, jiwa kami diperkudus dan diberkati. Kami berdoa satu kali lagi dapat menikmati pernyataan Tuhan apabila kami mendekati Tuhan melalui pendokuraan firman Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Saudara-saudari, marilah kita memulai penerokaan firman dalam Mazmur bab 2 ayat 1 sampai ke 12 dan membaca firman Tuhan. Mengapakah bangsa-bangsa memperontak dan kaum-kaum melancang kelompok yang sia-sia? Raja-raja dunia bersiap sedia dan pemerintah-pemerintah berpakat bersama-sama mententang Tuhan dan Raja yang dilantiknya. Kata mereka, balilah kita putuskan lantai-lantai mereka dan buangkan tali-tali mereka daripada kita. Dia yang bersemayam di surga tertawa. Tuhan mengejak mereka. Kemudian dia berfirman kepada mereka dengan muka dan menggerungkan mereka dan kemukaan. Aku telah melantik raja pilihanku di Syong, bukit suciku. Aku akan istiharkan ketetapan Tuhan. Dia berfirman kepadaku, engkau anakku, pada hal ini aku telah menjadi papamu. Mintalah daripadaku, maka bangsa-bangsa akan ku jadikan pusakamu dan seluruh bumi akan menjadi milikmu. Engkau akan menghancurkan mereka dengan tongkat bersih, mempecahkan mereka seperti belakang tanah. Oleh itu, wahai raja-raja, bertindaklah dengan bijaksana. Terimalah amaran, hai pemerintah-pemerintah dunia, mengabdikan kepada Tuhan dengan takut dan sujudlah dengan kementar, supaya dia tidak murka dan kamu dibinasakan dalam perjalananmu, kerana kemukaannya boleh menyalah dengan cepat. Berbahagialah semua yang melindung kepadanya. Kawan-kawan, saudara-saudari dalam Kristus Yesus, apakah belakang belakang dalam yang kedua? Hubungan dengan Mazmur yang pertama itu penting. Mazmur ini terkait dengan Mazmur 1 sebagai bahagian kedua dari pengantar kitab Mazmur. Kedua Mazmur ini dihubungkan oleh kosakata yang sama dan perkat penduduk yang mempikai Mazmur 2 dengan Mazmur 1. Dua tema utama yang diangkat adalah kehidupan yang berpusat pada pemerintahan dan penghayatan daulat, ajaran Yahweh, serta pemerintahan Yahweh dan hubungannya dengan dinasti Daud. Mazmur ini menunjukkan kemungkinan penggunaan dan dituki bait suci atau upacara kerajaan. Perubahan suara pembicara yang mendadak menunjukkan latar seperti itu. Meskipun terlihat seperti sisa-sisa reduksi pertobatan, upaya untuk merekonstruksi detail upacara tersebut adalah untuk tujuan rekonstruksi sejarah atau interpretasi menghadapi kedaran. Kita diarahkan semula untuk kembali ke teks untuk memahami kontribusi ataupun sumbangan teologi terhadap kitab Mazmur. Mazmur yang kedua memula dengan satu gambaran pemberontakan manusia yang diurapi oleh Tuhan. John Wesley penegangkan bahawa ini menunjukkan penolakan manusia terhadap kekuasaan Kristus. Dalam penjelasan oleh John Wesley untuk sebagai satu pengenalan untuk Mazmur yang kedua. Barang kedua menurut John Wesley menggambarkan respon Tuhan dan pelantikan Kristus sebagai Raja. Ini menunjukkan kedaulatan Tuhan dan beratasi semua pemberontakan manusia. John Wesley mentekankan bahawa ada bagian takhir memberi amaran dan janji kepada manusia. Mereka tuntut kepada Kristus akan diberkati, manakala yang menolaknya menghadapi perhakiman. Kawan-kawan dan saudara-saudari, dalam teks, tuduhan terhadap para penguasa pemberontak. Mengapakah bangsa-bangsa memberontak? Dan suku-suku bangsa melancang seperti yang sia-sia. Raja-raja dunia bersiap sedia dan para penguasa berkomprom bersama-sama menentang Tuhan dan yang diurapi katanya.
Marilah kita memutuskan berenggu-berenggu mereka dan membuang tali-tali mereka daripada kita. Tuduh orang hukum. Mengapa bangsa-bangsa memberontak dan suku-suku bangsa melancang? Ini bukan pertanyaan yang meminta informasi, tetapi perangkat retorika hukum yang mengajukan tuduhan terhadap raja-raja yang dituduh memberontak. Majmuk ini mengasumsikan, ambil satu anggapan, konfigurasi di mana Yahweh memerintah sebagai Raja Agung atas wilayahnya, menjalankan pemerintahannya untuk melalui wakilnya. Wilayahnya mencangkup bangsa-bangsa yang akan diperintah oleh dia. Dan wakilnya melalui raja-raja sebentar yang bersekutu dengannya melalui perjanjian untuk memerintah secara lokal atau namaste. Rancangan memperontakkan mereka, Hagar kata kerja, adalah sia-sia takdir gagal sebelum dimulai. Bertolak berakan dengan perlindungan Jugar Hagar. Orang benar atas Taurat Yahweh. Menenang Tuhan dan yang diurapi mentandangi hubungan penting antara Yahweh dan Raja Daud di Jerusalem. Memperontak terhadap yang satu berarti memperontak terhadap yang lain. Kawan-kawan, saudara-saudari, analisis perkataan penting dan teks Masurah dan Septuagint. Bab yang kedua ayat 1 sampai 3. Dalam Septuagint, perkataan kegembara yang dicemarkan sebagai afiluaza yang bermaksud bertindak dengan ago atau memberontak. Dalam bahasa Ibrani asli lagas, bermaksud berkumpul dengan kemarahan. Penggunaan perkataan ini menunjukkan kepada sifat pemberontak adalah terlancang dan keseluruhan ataupun kolektif. Hagar merancang dan merenung. Perkataan-perkataan Ibrani Hagar yang diterjemahkan sebagai melancang. Perkataan yang digunakan samar dalam bab 1 ayat 2 untuk menggambarkan perenung. Penggunaan perkataan yang sama dan konteks berbeza menunjukkan ironi. Bangsa-bangsa merancang memperontakan, sementara orang yang benar merenungkan hukum Tuhan. Yang diurapi dalam bahasa Ibrani ialah moksiak, dari mana istilah Mesias berasal. Dalam konteks ini ia menunjukkan kepada Raja Daud, tetapi juga mengandungi makna dua batan yang lebih mendalam tentang Mesias yang akan datang. Analisis perkataan ini membantu kita memahami. Yang pertama, sifat pemberontakan manusia yang terlancang dan sistematik. Yang kedua, perbandingan antara rancangan sia-sia dengan perenungan yang benar. Yang ketiga, hubungan dengan antara Raja Daud sebagai gambaran dengan Kristus sebagai penggenapan sempurna Raja yang diurapi. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, kita lihat bagaimana kata kerja ragas yang digunakan untuk membawa maksud berhimpun dengan kemarahan dalam satu cita sebagai ifeluazah. Penggunaan pendokuar menunjukkan perbuatan yang pasti dan nyata membuktikan pemberontak ini benar-benar berlaku. Perkataan Hagar dalam pendokuar imperfect menunjukkan perbuatan berterusan. Dalam satu jitar sebagai imelesitesa, aspek imperfect ini menggambarkan perancangan yang jahat sekali sebagai proses berterusan. Istilah masiak ialah kata nama masuk maskulin tunggal dicemar dalam satu jita sebagai Kristus krongsut statnya yang menunjukkan pemilihan hubungan pemilikan dengan Yahweh mentegaskan hubungan khas raja yang diurapi. Struktur tanda bahasa memberikan pemahaman dalam perfect dalam garagas menggesarkan realiti pemberontakan imperfect dan Hagar menunjukkan perancangan jahat berterusan dan konstruksi mosiat menegaskan hubungan dengan Yahweh. Kawan-kawan, di sini kita belajar sedikit tentang ciri-ciri retorik dalam bahasa teks Ibrani. Teks Mosarik menggunakan lamar mengapa untuk apa sebagai pembukaan. Di mana seorang retorik ini dalam puisi Ibrani secara membawa tata tuduhan. Tercemar jitar menggunakan hinati yang mengekalkan kesan retorik yang sama. Implikasi ideologi dalam kata kerja. Penggunaan kata sempurna las gusu mereka berkenuncak dan F. Lu Azar menggambarkan pemberontakan bukan saja
sebagai fakta sejarah, tetapi juga bersikap berterusan manusia terhadap authority Allah. Struktur puisi selali dengan hagar dan gegas dalam teks asal bersama perampatannya dalam satu cita mentekankan pelancaran teliti dan tindakan para perontak. Penggunaan Mesihiko dan Kristus auto yang dikurapinya membentuk asas penting bagi taksiran dua bab Mesias dan kedua-dua tradisi teks. Kawan-kawan dan saudara-saudari dan Kristus Yesus, apakah penjelasan oleh John Wesley untuk ayat yang 1 sampai 3? John Wesley mentegaskan bahawa mazmur ini memulai dengan gambaran pemberontakan bangsa-bangsa dan raja-raja dunia yang bersatu mententang yang diurapi oleh Tuhan, penolakan kekuasaan ilahi. Mereka berusaha melepaskan diri daripada kekuasaan Tuhan, seperti orang yang ingin membebaskan diri dari perunggun, mentunjukkan penolakan terhadap autoriti ilahi. Wesley menghubungkan pemberontakan ini dengan tindakan Herodes dan Pilatus yang mententang Kristus, yang membawa kepada penyalipannya. Meskipun ada tendangan, John Wesley menekankan bahawa kerajaan Tuhan tetap teguh dan tidak dapat digonjangkan oleh kuasa manusia. Kawan-kawan, saudara-saudari dalam Kristus Yesus, apakah respon ilahi terhadap pemberontakan mazmur? Kita lihat dalam ayat 4 sampai ke 6. Di sini berkata dalam Alkitab, dia yang bersemayam di surga tertawa, Tuhan menggorok-gorok mereka. Mereka yang berbicara kepada mereka dalam mukanya dan menggenjukkan mereka dalam kehangitan bumi. Ya, akulah yang telah melantik, rajaku di Sion, gunungku yang kudus. Izakan ilahi. Yahweh mengejar pada para pemberontak tertawa dalam kemarahan atau kebodohan tak terbatas. Dari mereka yang sangat kecil, ini seperti yang dikatakan oleh Telise, firman Yahweh betul cukup untuk mentakut-takuti para pemberontak. Yang mendapati bahawa merencanakan pemberontakan adalah satu hal, menghadapi raja secara langsung dalam hal yang lain. Aku telah melantik rajaku di Sion, satu respon lisan Raja Yahweh terhadap para pemberontak, berfokus bukan pada mereka tetapi pada raja yang telah dilantik untuk memerintah atas namanya dari Sion. Kawan-kawan dan saudara-saudara Kristus Yesus, apakah analisis teks? Kita lihat teks Mosor menggunakan isca. Dia tertawar dan iklak. Dia mengejak dalam satu zitar di mana lasetai dan juga ekmaitere menggambarkan eja ilahi terhadap pemberontakan manusia. Tetapi kita lihat kata Ibrani dabe dia akan berfirman dan pakarono dalam mukanya sedap pandangan nani lalesai dan oke. Menunjukkan respon tegas Allah. Ungkapan nasati maki. Dia aku akan melantik raja ku dalam masoret dan kate sitate basilios dalam satu cita. Mentegaskan legitimasi ilahi raja. Perkataan Sion dan Sion merujuk kepada bukit suci, pusat pemerintahan teoretik yang dipilih Allah, mentekankan dimensi geografi dan ideologis kekuatan raja. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, kita lihat dari segi analisis grama, di mana dalam teks Septuagint dan Masoret. Ayat yang keempat, struktur grama untuk ezakan, mokli, dan teks Masoretik, Isyaka, tertawa love, dan ilat mengejak ada mok adalah maskulin singular imperfect tense yang menunjukkan continual action, tingkah laku yang berterusan. Dalam satu sejing ikle lasetai akan mentertawakan love dan juga it might ketele akan mengejek wealth book, mentekankan kepastian tindakan, certainty of actions. Saudara-saudari, teks Masoret menggunakan itaber akan berfirman will speak, will emphasize, akan membuat pertekanan. Manakala carano
dalam kemukaannya, in his ray menggunakan preposition yang akan mengkonstru dia punya bentukan. Dalam setuju lalesai akan berfirman untuk speak, menunjukkan majesty pronouncement dan it or ke dalam permukaan in angel berfungsi sebagai preposition phrase untuk more. Teks Mostoli menggunakan nasaktik. Aku telah melantik. I have restored untuk complete action dan maki raja-rajaku, my king, sebagai maskulin, secular dengan first person possession. The Septuagint menggunakan kata sitate telah dilantik was installed untuk divine appointment dan pasileus raja dan dalam nominatif secara untuk status. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, mari kita menerokai analisis tanda bahasa, struktur tanda bahasa untuk ejakan, ketawar tindakan berterusan iskah, mengejek kejakan berterusan ilak. Dalam bahasa Yunani setar akan tertawa, akan terketawar, ketele akan mengejek. Dalam bahasa Ibrani akan berfirman itabe, dalam kemukaannya baca ranung. Dalam bahasa Yunani lalesai akan berfirman en oge dalam kemukaran. Dalam bahasa Ibrani aku telah melantik nasati rajaku Maiki. Dalam bahasa Yunani kata sitate telah dilantik Basileus Raja. Saudara-saudari, di mana kita lihat bagaimana John Wesley memberi penjelasan ataupun interpretasi terhadap bahagian yang kedua dalam bab yang kedua, Majmuk yang kedua, ayat 4 sampai ke 6. Kedaulatan Tuhan yang mutlak terhadap penolakan manusia, Tuhan memberi respon yang penuh dengan kewibawaan. John Wesley menjelaskan bahawa Tuhan tertawa bukan kerana dia memperkecilkan mereka, tetapi untuk menunjukkan betapa bodohnya usaha mereka untuk mententang kehendaknya. Tuhan secara langsung menyatakan bahawa dia telah mentetapkan rajanya yang diurapi di Sion. Wesley mentegaskan bahawa ini bukan hanya merujuk kepada kerajaan Daud, tetapi lebih-lebih kepada kerajaan Kristus Yesus. Walaupun raja-raja di dunia menolak pemerintahan Tuhan, pemerintahan Kristus tetap gugur dan dinyatakan secara sepenuhnya. Sion melambangkan kehadiran Tuhan dan umatnya dalam pemerintahan Kristus didirikan dalam kalangan orang yang dipilih oleh Tuhan. Kawan-kawan, saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Terlihat bagian ketiga. Aku akan mengisytiharkan ketetapan Tuhan. Dia berfirman kepadaku, engkaulah anakku pada hari ini. Aku telah menjadi bapamu. Mintalah daripadaku, bangsa-bangsa akan ku terjadi pusakamu. Dan seluruh bumi akan menjadi milikmu. Engkau akan menghancurkan mereka dengan tongkat besi, memejarkan mereka seperti belaka tanam yang diurapi berbicara ingin proklamasi ketetapan Yahweh. Ini adalah proklamasi yang tetap. Deklarasi keputeraan. Engkau adalah anakku, pada hari ini aku telah memperanakan engkau. Undangan dominasi, Yahweh mengundang raja baru untuk meminta dominasi seluruh dunia. Engkau telah melemukan mereka dengan kadar bersih. Engkau akan menghancurkan mereka seperti tepi kau. Ketetapan ini mencangkuk rujukan pada perjanjian dasar dengan Daud. Bahasa apa? Bapa dan anak digunakan dalam perjanjian Suzerain untuk melasmikan janji dinasti yang dibuat Yahweh dengan Daud dan keturunannya. Raja yang baru tidak harus mentenangkan warisannya dalam pertempuran. Dia harus mengambil alih kemilikannya, itulah mandatnya. Kawan-kawan, saudara-saudari, analisis linguistik Mazmur yang kedua, ayat 7 sampai yang ke-9, aku akan isytiharkan ketetapan Tuhan. Dia berfirman kepadaku, engkau anakku, pada hari ini aku telah menjadi bapamu. Mintalah daripadaku, maka bangsa-bangsa akan kujadikan pusakamu dan seluruh bumi akan menjadi milikmu. Engkau akan menghancurkan mereka dengan tongkat yang besi, membecarkan mereka seperti belaka tanah. Dan teks Mosoli iaitu Ibrani itu sudah beritahu
hand yang bermaksud decree atau ketetapan rasmi. Setua kitar ketetapan prostama terjemahan Yunani untuk perkataan Ibrani. Anakku istilah hubungan bani kekurangan yang digunakan dalam konteks perjanjian. Istilah kekurangan Yunani Uios anak istilah yang menunjukkan status kerajaan. Kata kejar Ibrani di mana ialitikar engkau kata kejar yang menunjukkan hubungan papa dan anak. Dan pada akhirnya kata kerja Yunani, kekinekar telah melahirkan kata kerja sempurna yang mentandarkan status yang kekal. Kawan-kawan, saudara-saudara, di mana analisis tanda bahasa, marilah kita membeli pertekanan. Teks Mossad Masarut, kata kejar tidak asap sempurna kuat dengan wa'al berhubung menunjukkan peristilan berterusan ke mana maskulin tunggal. Di sini mentanda ketetapan ilahi. Asyepero. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, marilah kita lihat seterusnya satu citar di argelor kata partisipa, masar kini mentegakkan peristilahan berterusan. Prostamar kata nama neutra mententangkan ketetapan rasmi. Kata kejar ia litikar sempurna kuah dengan akhirnya kata ganti nama. Mentekankan status kepapaan. Kata kejar tidak teremok sempurna kuar menggambarkan pemerintahan masa yang depan. Gegenetikar kalau sempurna menunjukkan status yang terus berkuasa. Proimanes katalah masa depan melamarkan kuasa pemerintahan. Melalui perbandingan ciri-ciri tanda bahasa, kedua-dua teks mubar, kita dapat melihat kedua-dua versi mentekankan rasmi, sifat rasmi peristiran. Yang kedua, penggunaan kata kerja menunjukkan hubungan kekal. Yang ketiga, menggunakan kala masa depan untuk melamarkan janji yang akan dipasti dan akan dipenuhi. Ciri-ciri tanda bahasa ini memperdalamkan pemahaman kita melalui implikasi teologi teks tersebut. Kawan-kawan, saudara-saudari dalam Kristus Yesus, di mana peristihar ketetapan, di mana aku menceritakan ketetapan aku. Asyapara ero. Aku akan istiharkan ketetapan. Istilah ketetapan perintah. Menunjukkan perintah raja yang rasmi. Manakala asapara, aku akan istiharkan mentekankan peristihar yang masing. Yang pasti. Engkau adalah anakku, Bani Ate, engkau adalah anakku, penggunaan bahasa dan perjanjian dilajar untuk mencerminkan hubungan istimewa antara Tuhan dengan Raja yang dipilihkannya, yang dinyatakan melalui Yalitikar, aku telah memperanakkan engkau. Tongkat bersih basebe bazer. Dengan tongkat bersih, melambangkan kuasa mutlak, kata kerja taro'im. Engkau akan menghancurkan mereka, menunjukkan pelaksanaan pemerintahan yang penuh dengan masalah. Bahagian ketiga, apakah John Wesley yang memberi penjelasan pelantikan Kristus dan kebenaran terakhir. John Wesley menekankan bahawa engkau adalah anakku pada hal ini. Aku telah memperanakkan engkau. Ini bukan saja mentegaskan keilahian Kristus, tetapi juga merujuk kepada kebangkitannya dan kemenangannya atas maut seperti yang dijelaskan dalam kisah Rasul bab 13 ayat 33. Kerajaan Kristus melangkumi seluruh dunia, bukan hanya Israel saja. Wesley menjelaskan bahawa Tuhan memberikan segala bangsa sebagai warisan Kristus, menunjukkan skop universal dari pemerintahannya. Tongkat bersih melambangkan pemerintahan yang penuh dengan keadilan dan kuasa. John Wesley melihat di dalam peristiwa sejarah seperti kejatuhan Jerusalem dan Roma, tetapi pergenapan penuhnya akan terjadi pada akhir zaman. Kawan-kawan, peringatan Yahweh kepada para pemberontak dan seterusnya. Oleh itu, wahai raja-raja, bertindaklah dengan bijaksana. Terimalah amaran, hai pemerintah-pemerintah dunia, mengabdikan diri kepada Tuhan dengan takut dan sujudnya dengan gembira, supaya dia tidak muka dan kamu dibinasakan dalam perjalanan kerana kemukaannya boleh menyala dengan cepat
Berbahagialah semua orang yang berlindung kepadanya. Oleh sebab itu, hai raja-raja, bertindaklah bijaksana. Terimalah pelajaran, hai para penghakim dunia. Peringatan ini mendesak raja-raja dan hakim-hakim bumi untuk bertindak bijaksana, masuk akal, praktik dan terbuka terhadap nasihat, bahkan di masa yang berkeruncaklah. Itu beribadahlah kepada Tuhan dengan takut mendesak. Para pemberontak untuk menunjukkan kesetiaan dan ketuntutan yang sebenarnya. Ini mereka buat. Ini mengirakkan kebodohan total dari rencana mereka sebelumnya. Peringatan kepada bangsa-bangsa yang diperkuat oleh ancaman kemarahan Yahweh yang cepat bangkit dan para pemberontak binasa di jalan mereka, bahkan saat mereka mengejar pemberontakan. Balis penutup undangan perlindungan secara implisit mendawarkan jalan lain kepada carung pelancong pemberontak berlindung pada Yahweh. Berbahagialah semua orang yang berlindung padanya. Jadi kawan-kawan, saudara-saudari dalam Kristus Yesus, kita lihat apakah amaran Yahweh kepada para pemberontak dan seterusnya. Nasihat untuk bijak. Di mana sakar atau sinete. Di mana Ibrani dan sakar bertindak dengan bijaksana. Dan memahami dengan mendalam. Yunani apabila kata sunete itu dibaca. Memahami, mengerti dan semuanya. Oleh itu, wahai raja-raja, bertindaklah dengan bijaksana. Terimalah pengajaran dalam bahasa yang berkolak ini. Seruang untuk beribadat. Idu. Ataupun bahasa Greek Yunani kata du leu sete. Dan di situ asar Ibrani ini dibaca if du itu beribadatlah. Layanilah bentuk perintah jamak Yunani to leu sete. Mengabdi, melayani sebagai hamba. Beribadah kepada Tuhan dengan takut. Menunjukkan ketuntutan yang sebenar kepada kuasanya. Amalan tentang kemukaan. Di mana apo ataupun oge. Analisis teks asal Ibrani yang dibaca apor mukanya kemarahannya seperti hafiah hidungnya. Yunani orke dibaca kemukaan kemarahan yang hebat. Amalan kepada bangsa-bangsa yang dikuat dengan ancaman kemukaan Yahweh yang cepat bangkit. Jemputan perlindungan hasar pepoi totes Ibrani dibaca kasar, merindo mencari perlindungan. Yunani itu dibaca beboi totes, menaruh kepercayaan yakin sepenuhnya berbahagialah semua orang yang melindung kepadanya. Kawan-kawan, saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Jadi di sini kita belajar analisis linguistik Mazmur ya ayat bab yang kedua ayat 1 sampai 12. Bertindak dengan kata kerja hilifiu bijaksana. Menerima kata kerja gitar, teguran pengajaran, para kata nama konstru, softe, hakim penguasa, setua gitar, di mana tuo liu sate, kata kerja orus, beribadatlah. Fopor, kata nama natif dengan takut. Argalis aste, kata kerja present, adapun bersukacitalah. Ciumlah anak, frasa kata kerja naskuba. Itu menjadi muka kata kerja kaur, ienaf, yang berlindung kata partisi kose. Dalam struktur tanda bahasa dalam ayat ini menunjukkan pergerakan dari perintah imperatif kepada amaran dan akhirnya kepada berkat. Penggunaan kata kerja imperatif dalam teks Ibrani dan Yunani menunjukkan kepentingan segera bertindak balas terhadap pemerintah ilahi ini. Kawan-kawan, analisis struktur adalah sangat penting. Di mana ayat 10 sampai ke 12 membentuk kesimpulan majmur dengan 4 bahagian yang tersusun. Perintah untuk bertindak bijak, panggilan untuk beribadat, amaran tentang perhakiman dan jaminan berkat. Struktur ini menunjukkan pergerakan dari amaran kepada pengharapan. Teks ini menggunakan beberapa kata perintah imperatif yang berturutan untuk memberi tekanan. Bertindaklah dengan bijak, terimalah pengajaran, beribadahlah. Surah ini menunjukkan kepentingan mendesak untuk bertindak belas kepada firman Allah. Ungkapan seperti jumlah anak itu dan berlindunglah kepadanya menggunakan bahasa kiasan untuk menggambarkan ketaatan dan kepercayaan.
Metafora ini berasal dari budaya Timur kuno, di mana mencium adalah tanda kesetiaan kepada raja. Ayat-ayat ini menggambarkan tema-tema penting. Kuasa Allah, tanggungjawab manusia, dan akibat ketidaksetiaan. Kesimpulan dengan berbahagialah semua orang yang berlindung kepadanya. Menunjukkan rahmat Allah dalam konteks penghakiman. Kawan-kawan dan juga saudara-saudari dalam Yesus Kristus. Oleh itu kita mau belajar panggilan untuk bertaubat dan janji di mana John Wesley sebagai hamba Tuhan tentang janji kasih karunia yang kita boleh petik daripada firman Tuhan. Kawan-kawan, saudara-saudara Kristus Yesus, panggilan untuk bertaubat. Wesley menekankan bahawa walaupun kemukaan Tuhan itu mentakutkan, dia tetap memberi peluang kepada manusia yang bertaubat. Para pemimpin dunia dipanggil untuk tunduk kepada Tuhan dengan rasa takut yang penuh dengan hormat. Dalam budaya Timur, mencium adalah tanda penghormatan dan ketuntutan kepada seseorang raja. Wesley menjelaskan ini sebagai simbol penyerahan diri sepenuhnya kepada kedaulatan Kristus. Wesley mentekankan janji pengharapan. Berbahagialah semua orang yang berlindung kepadanya. Tuhan mentawarkan perlindungan dan keselamatan kepada semua yang mencarinya. Kawan-kawan dan juga saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Apakah interpretasi perjanjian baru? Penulis perjanjian baru menggunakan mazmur yang kedua untuk mentaksirkan Yesus dan gereja mula-mula bertemu pada 3 poin. Deklarasi pentaubatan daripada mazmur ayat 2 dan ayat 7. Bab 2 ayat 7 memberikan konsol katar untuk mengidentifikasi Yesus dari Nazaret sebagai anak Allah yang lajani pada awal pelayanannya. Kemenangan Mesias yang akan datang atas semua musuh diekspresikan dalam mandat kerajaan dari bab 7 ayat 9, Wahyu bab 12 ayat 5 dan 19 ayat 15. Melihat pemerintahan Mesias atas musa-musanya dengan tongkat bersih di carkar laiwara yang dekat. Jenis bahasa antipasi Mazmur yang kedua telah dan akan digenapi dalam kehidupan kematian dan pemerintahan Yesus dari Nazaret yang akan datang. Semua yang berlindung pada juga diberkati. Kawan-kawan dan juga saudara-saudari, Wesley menggambarkan pemerintahan manusia terhadap kedaulatan Tuhan sebagai tindakan sia-sia. Meskipun manusia berusaha mententang kekuasaan Tuhan terhadap tidak tergoyahkan. Dalam taksirannya Wesley John, di mana mentekankan keteguhan pemerintahan Tuhan dan kemenangan akhir Kristus. Kedaulatannya melampaui segala sesuatu kuasa dalam duniawi. Wesley mengingatkan bahawa setiap orang harus membuat keputusan menolak dan menghadapi kemukaan atas tunduk dan menerima perlindungan serta kebahagiaan sejati dengan Kristus Yesus. Saudara-saudari, apakah implikasi untuk kita yang membaca? Membaca Kristian dari Mazmur yang kedua, patut kita baca dalam janji dominasi universal dan kemenangan atas jahatan dari yang dikurapi. Mazmur ini menggunakan perjanjian baru atasnya, membebaskan orang Kristian dari pandangan yang terlalu romantis tentang Yesus yang dijinakkan. Apakah respon? Mereka respon dalam kepercayaan dan ketaatan terhadap panggilan Mazmur untuk hidup dengan sukacita dalam berkat kerajaan Mesias. Marilah kita datang bersama. Tuhan Bapa di surga kami, puji Tuhan atas kebesaran dan juga kebaikan Tuhan. Kami percaya-Mu ada harapan dalam Yesus Kristus. Bantulah kami, bantulah keluarga kami. Lebih-lebih dekat Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan juga sekeliling dan juga sekeluarga. Bye.